Li bon pou fer ou rapel ki dan 4 an, nou finn gagn kat bidze, me premie zafer inn arive, Dream Team, Anerood Jugnauth, Vishnu Lutchmeenaraidoo disparet, nepli ena Dream Team. Ti dir nou pou ena deziem mirak ekonomik, nou trouv deziem miraz ekonomik. Pa ki lefe danons, mo redir ou, zot ti dir zot pou fer enn rafineri petrol. Nou trouv rafineri petrol la, 4 an la, nou perd 5 an, nou trouve la. Zot ti dir zot pou fer enn, zot ti apel sa rafineri pou lor, zot pou fer bann gold bars, e zot pou donn bann fasilite pou ramase tou. Mwa, mo konn sel dimoun ki ena ase lor, se Lutchmeenaraidoo ziska ler la, hein. E mo pa'nn trouv sa bann refinery la ditou, nou. Zot ti dir zot pou fer lizinn motosiklet ek bisiklet. Nou trouv enn lizinn motosiklet ek bisiklet dan Moris la? Zot mem pa'nn trouve. Zot mem pa'nn trouve ziska ler la. Zot ti dir zot pou fer enn vilaz farmasetik a Rose Belle. Sa pou fatig koz sa. Anvin, ou'nn trouv sa vilaz la ou? Ziska ler, 4 an la. Pe al lor sinkiem lane. Zot ti dir zot pou fer, apel sa, mo bizin dir li an angle, Derivative Commodities and Mineral Gold Exchange a Rose Belle. Zero plonbaz. Zot ti dir zot pou fer wit smart cities, sink technopoles, ki bann zot servi la. Highlands, Rose Belle, Flacq, Rivière du Rempart, Bambous. Zot pou fer set SME park. Zero, ziska ler. Apre 4 an la, zero. Zot dir zot pou fer enn Small and Medium Enterprise Bank, labank pou ed bann ti e mwayenn antrepriz. Mo pa kone kot labank la ete. Kot li trouve, nou pa pe kone. Zot ti dir zot pou transform Port Louis, pou fer li vinn enn destinasion, enn regional hub. Nou trouve ki mannyer Port Louis ete, ki hub zot inn fer. Zot ti dir zot pou fer enn legacy sovereign fund ki pou investi pou bann zenerasion fitir. Okontrer, lor sak zanfan ki pe ne, bann sif ki nou ena aktielman, li kapav plis la. Zot inn fini met investisman, zot inn met det de 300 milion roupi lor sak zanfan ki pe ne sak zour dan Moris la. E pa bizin dir ou, zot ti dir zot pou donn dilo 24 lor 24, 7 lor 24, 24 lor 7. Pa pe gagne. La, zot inn trouv enn lot soz ki ou pe trouve la, Phoenix pou vinn New York. Pa bizin pran avion, non, pou al New York. E li, linpo, ti dir pou ena 10 stratezi. An 2016, dir sa, hein, pou ena 10 stratezi. Mama, gran stratezi sa. Li dir, mo kapav dir li, li pou long. Me mo kapav dir ou, okenn sa bann stratezi ki li ti anonse la, zero plonbaz, nanye, ki apel nanye, li fer nek koze, lefe danons. Bel, bel lefe danons. Me nanye pa fer. Mo pa lir tou sa la, li pou tro long pou zot, pou vinn tro long. Me konklizion ki nou tonbe. De dimoun ki ti promet mirak ekonomik, toulede finn abdike. Toulede inn fonn. Anerood Jugnauth pas so garson so job de Premie Minis, san pas par eleksion. E ti dir pou fer mirak ekonomik, nou pe trouve la enn kosmar ki bann Morisien pe viv. Li kler, linpo li kapav refer so limaz, met so lapoud, pa ki zistwar, me li pa kapav handle le job de Premie Minis. Me lanbision pou montre, li pa pe konpran. Bann exper otour li ki Maurice Bet pa konpran de nanye, nou deza expoze apre bidze, ki kalite ridikil sertenn propozision ti ete. Sel lindistri, nou bizin aksepte sa. Nou bizin donn seki apartien a Sezar, retourn a Sezar. Nou bizin aksepte sertenn lindistri finn prospere. Se lindistri lafrod, lindistri skandal, lindistri koripsion ek lindistri nepotis. Sa, wi, bizin donn zot. Bizin aksepte. E la, ou va dir, ou gagn linpresion, ou va dir, enn, pa zis inkonpetans ekonomik, ou va dir, li vinn toksik, sa kou la. Iresponsabilite finansier e corrupt practices. Mo pou dir, mo'nn deza dir, Premie dimoun ti dir sa dan enn kongre, dan nimero 2, sete Osman Mohamed. Mo'nn dir sa dan bann kongre, mo'nn dir sa mo krwar dan miting. Moris pe prepar li pou vinn enn deziem Lagres. Pe kasiet defisit bidzeter, kouma Lagres ti fer? Pe pran bann det, pe met lor SPV pou pa paret det, kouma Lagres ti fer? E ou kone ki'nn arive, the bubble did burst dan Lagres. Fer atansion. Ou ti gagn enn minis de finans ki ti plito krwar dan astrolozi ki economics, ki pe fer so astrolozi. Asterla, ou'nn gagn enn minis de finans ki pe fer voodoo economics, li. Ala kouma pei la pe ale la. E nou a kelke mwa de zeleksion. Nou pou retrouv mem zafer, efe danons. La, ou kone kalite panike la? Ou kone ki pe arive. Li krwar pa kone ki pe arive. Lakoz mo'nn dir, e mo mintenir, ki sak ti planter bizin gagn 2500 roupi par tonn disik. La pe panike la. La, li finn apel bann prodikter de bann lindistri kananier, kann. Li apel zot la. Li dir zot, mo kone pa zot koze. Li dir, "Oke sa. Ramgoolam pe dir bizin fer sa, bizin fer sa. Be la, mo bizin trouv 300 milion, zot bizin rod 300 milion la. Pou li kapav done li osi." Be si to pou fer tou seki mo dir, met mwa mem laba pa. Sanz lekip, met enn nouvel lekip ekonomik e les nou diriz pei la kouma bizin dirize. Bizin sanz le team e le pli vit, le mie. Enn moman kot law and order finn anba lao, finn degrade kouma zame avan. Kot ladrog sintetik pe vande partou, pe ravaz nou bann zenes, lapolis Moris pe servi so resours pou fer sal bezogn rezim an plas, olie servir bann Morisien e asir zot sekirite. Ala ki pe arive la. Ala kot pourisman nou bann institision apre 4 an edmi de sa gouvernman la. Se enn gouvernman ki kone, li bizin pe kone ki li pe fer fas a enn dezas elektoral dan kelke mwa la. Ou pa trouve personn pa le koste kot li? Dezas elektoral. Alor li pe retrouv so bann tandans totaliter. Li pe, enn tan ti rod sey kase sa pou montre linpo, swadizan enn dimoun refer so limaz, la pa pe kapav. Enn dimoun ki pe naz dan ilezitimite, pe naz dan nepotism, pe donn kontra gogo bann kopin, kopinn, e pa enn sou enn kas, al gete ki lapey. Ki'nn mem trouve kapav donn enn ansien minis 15 milion roupi, kan pa ti bizin donn li. Li'nn donn enn lot minis, enn mem aktiel minis, enn som parey, lor enn tranzaksion. Ki'nn fer Medpoint so pri ogmante par preske de fwa, tap jackpot, se sa bann dimoun la ki pou vinn montre nou ledwa azordi.